Zimba mwachezera kuti uje kumwalala mwachezera. Ah, Nachezera nkulu kunachezera ine. Mwete ili mwena nthawi ya. Nachezera nkulino nizaluviro lino. Mwatala mwangu. Oh, iwe. Oh. Masomera pomwe mkalipe. Oh. Oh. Nyimbo nayo kalipa nayo vantu. Yenya. Mweba mweza imba ndina kazi chanji ichi. Nene kalipa. Kutupula. Ah, halo. Ulipo? Nelati. Ah, Nilipo ine. Mkwasu ndipo nakuyewa. Ah. So pamene apwa misingana cha pamene apa. Atuli boy. Mafuna tumzatola. Tumkama viwango kengene. Awe. Yeah, ungatulie So kuona. iwe madam, ngamwamua kutali kwa mama pano ulipo. Ah. Kuzivani. Boy, kana kwa hapa. Ah. Ichimoni. Atuliwe. Ine nili bwino kaya. Ane gwanga wakamuka magwava visi. Mwaka bwanje. Bwino. Mkwasu niye na ukana kateni kwacha na. Aha. Nishite bwanje obviously naye mwangu. Alina njota. Mwele pamozi ka. Tomene boy, ndota ninayo nadi. Amna. So test and here. Baba. Uliko? Nafika dange nikevi huko. Okay. Ah. Munipase ko kapainti mwe. Kaidi. Abamba namba 1. Ah. Apa pepe. Nuziva napita milyango yonse huko. Ah. Ziko. Wamona alikuwa fast. Napitira konzo kuniza kuti pano ndipo Oh. number 1. Atunguli hapo. Ngwate. Atunguli hapo. Boy. Ah, hello. Uliko. Ah, iwe. Pachipamulira tete. Eh. Uli muchigoli. Andi kukangira tuti nimwe kukuyakine nkono mwe mweka. Aha. Pango bwino ngako mwe. Ah. Mwana Atunguli. Akutupula. Eh. Anyereti. Wanani mwe? Ah, ichimoni iwe nawe. Anyereti. Ungakhalako boy pasa. Ah, Ola khalapa iwe tikumanya boy khapa mpano. Pano pa nyumba ndipo pakwane pano. Eya. Bwana za umoja. Ase makola waka. Ai. tena mnamu. Ah, nini ni bwino sasa mwe mlipwani mwa. Tete amabiza amene mwatipeza nawo. Naona kale. Mlamu. Baba. Ah, ne hapa tunofuna. Eh. Uyu chani nyereti uyu. Sio kutobiza kapainti sio kutineni kane mwako sio kapainti nakwata wakotobiza sio uyu. Wewe. Nilie Ah, bise wandabwisa ona. nyerere. Pofendeza umpando nati kaninga bunkeko Awe. basi nangana bisa. Aliye bisi. Iwe okay na Pauli apati bisapo. Ah, ni bwino. Amlamu. Ah. Paseni bomu. Iwe likapakati hapo. Chitika timwe tonse. Ah, nyereti. Ndikokhala huku. Ah, akaliyeleka So nzeru iwe zawo. iwe ukadulira iwe. Eh? Ngapikaka tukomera kumchanga kwa zono somo. Oh, ha, mwagwira ntchito. Ndiye mwaso ya Nyereti mama. walwa uyu. Kondopezeka tatatu kanyinji Ngako, kanyinji. ngako, ngako. So boy, atukomera kumchanga kula sono somba. Ah, oi. Eh. Apa chikulu ngako chinazita lero. Eh. Nilingira tenga yowoyi tenga. Mama, Mama pali nsomba zikati bwa bwa. Nichilepa chimoza kulu ni mbweni weche Oh, ngako. oh. So, Ndiye nkani. ndinazira ngako. Eh. Kaiwe uliko na kaneti, funa untandize kaneti kanichite nako bwanje kapaireko. Ehe. Namwe chile pamozi. Mwete. Tukumazwa. Ati chinji? Ah ah. Aye kuni apa. Ndani ya kuno kwa nalumu kuno. Kundazi kumanza kaliya zibeko kumanza. Ah, matolole muyena kumanza fani kamkafirwa ne. Ah, kanya kumanza ezo saponi. Amlamu nkanyaka naza Iwe hii. iwe ina jeni pika kuno. Ona ka. Pala ine na utakula. Na mwana somba vinandi ona ka. Nishipano dende ni mbwe wa. Somba izo nyana sana shida mwe kuye kumkuya. Ino nthawi shuwa 18 hours mchoke pano 18 hours niye kusomba. Okay kala kama stonesi ka uifumana kwa kutengere. Unipe niwape kusomba ni wako yayo. Kali mng'anda umo. Ah, osayo anteni na mpa wantu pano. Amlamu mukabati nkani ya 18 hours kuya kumazi. Amna msho akolwa kale yapa walo yo number 1 nakupasani. Atema mwamwa wana maboma ngati. Basi mwe kumanzi ino nthawi shuwa 18 hours. Amlamu tina uyu. Uyu Nyama ni zonse zili kaswi. apa. Amlamu uyu azibamo munjira monse moko ndope. Wewe yambalini kwenda. Leo nebadura kuno nekulira kuno na nyama zonse nuziziwa ziliko. Iwe kasoa kasaidi mpani. Amwana ndiro yapo. Nikwanisha kupita mtunjira tuli tonse tobisama bisama nikwanisha Okay. kupita one po. Nikuziva. So amlamu katautane. We kuyoya. Ah, ani boy. Aha. Ah. Yakinenza funa aka. Eh. Wagwira ntchito ngako aka. So unyamuka moyo ukalipo hapana. Ah ah, mwa no problem ngani funa ntamangire kwa mene huku. Oh, Funa somba. Ama mkwabwa kwa vayanu. Tawi ngati yapita mwe wantu fonkhazikika. Mkaye mailo mawa eni mokolwa yapa. Amlamu. Kati pali munthu okosa neo olowose uniziwa. Tuziva se. Nupita mnjira zosiyana siyana mutimba mwamene mwandiye munupita neo one po. Eh, So kwa chonufuna munipaseko tuunga awa futi mwapimira chibomu. Yeah, mazwa. Ninayo kumanga. Njona teni fumbe hapana. Mailo mamawa mulamu nchinakuletera nsomba. Eh. Ngako. Ero nyina Jeni. Akoleta huyu. Nyina Jeni. Musanja walwa. Uyu mundu ndiye papulati professional uyu. Tengeza iposo manje. Uone somba zoleta muno muzi muno awosogula kwa uyu. Niye apa magwira ntchito mlama. Nyereti. Jojo, mailo mamawa chinapulikira. Ukatipeze pano. No problem. Kumwe. Iwe boy. Iwe boy. Upenda pawaleta somba na machero. Minga mose zafumile ni minga waka umu. Mafuta waka palipose azati pwe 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 pwe. Wapulika. Osatenda ukaona nechi wana nsomba. Ngako, nganya iwe. Uyu. Wote makora. Ni mukana. Wakana sasa lula. Mailo ebulikira na mabaketi te. Kaka. Ndamu iona yako yayani kusoma mkaleka baleshako shuwa ino ndawo. Iwe ni professional yula iwe. Ula mlama. Ukaona mweka mai. Kwa upika fisherman mchizungu ndiye yula. Kaswili. Boy. Ne nezokuna noni makamaka zimba pala. So unipeleke jeko tuwele tize timu ku. Zimba yula mdokwane yula. Basi tuwele. Sona. Kaili hapa. Kwa sipakale. So nishi huyu moza iyo nilinitole. Aionya mleko huyo. Huyu mnyake tivike. Okay. Mkuu mwene. Amlamu kapu ikapotolo niwele nako. Kanyana kuta mlamu nitole. Yeo. Nafika gani mpelekezga kwa hapa huyu? Kusamba yeye mtakonkela. Mpelekezga kwa hapa. Iwe tete huko. Kanga ona pata pita kwa tata kufomu. Mama no. Tumpeleke kuchipatala kaili. Mama no. Limbikila iwe. Iwe ni mwanaume. Kwino kwino. Baba.